O, ga'sie hitv naaiv laangh deix loh, yaauc gau. Ih hitv naaiv ndau nyei wuov 7 โมงครึ่ง, ndau nyei laangh dingc aqv. Ndau nyei wuov maaih deix nziaaux nyei. Liuz nor yie cuotv gaengh ka'ndau daaih zorqv fu'jueiv nyei รถถีบ ndamc jienv daaih haih nziaaux. Yangh naaiv sidewalk naaiv mingh nziaaux jienv mingh. Maaih cie camv nyei, wungx wux nyei lorqc, mv baac se daaih yaauc nyei. Yie goiv nzuonx naaiv jauv-hlen daaih, wuov deix nyei gan jienv laangh horngc naaiv mingh jiex deix janx nyei biauv-qangx lorz haaix, mangc janx nyei biauv lorz haaix, mangc janx nyei ndeic lorz haaix ndau ga'hlen wuov. Se daaih buatc nzueic nyei yaauc gau lorqc. Ih hitv naaiv laangh dingc aqv. Mba'hnoi muotv wuov huaav mingh ndiangx torngv jienv njang nyei, maaih dien nziaaux nor, haiz laangh gau yaauc gau. Yie cuotv daaih naaiv nziaauc. Liuz nor yie zaqc ziux diqv dien naaiv video daaih buangh taux yietc zungv mienh muoz camv meih mbuo dauh dauh. Meih mbuo ni ih hnoi ni Friday naaiv se haiz yaauc gau. Meih mbuo zoux ziangx gong liuz meih mbuo mingh haaix ndau? Meih mbuo mingh camping aqv fai mingh wuov deix nyei ndoqv mbatc mbiauz fai mv zeiz nor mingh haih nziaauc doic nyei biauv caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo nyanc orv hopv diuv hopv mbiex fai hnangv nor. Maaih haaix nyungc jauv nor se wuov ziux deix video, mv zeiz nor nqaapv deix fangx hietv jienv naaiv Facebook bun yie buatc duqv hiuv duqv wuov oc. Nyei yie ganh yiem huaav go nyei, mv maaih haih nziaauc doic daaih liuz ndoqc nyei. Mv baac se daaih a'hneiv nyei lorqc, duqv buatc meih mbuo mienh camv nyei jauv-louc yiem naaiv Facebook liuz, zoux bun yie wuov deix nyei njien-youh a'hneiv caux jienv. Gorngv se wuov duqv buatc mbuo yietc zungv mienh camv se daaih duqv yiem baengh orn nyei, diuh diuc se daaih yaauc nyei, buatc ga'mienh camv dauh dauh maaih njien-youh nyei jauv hnangv. Hnangv nor liuz nor zoux bun yie jaa a'hneiv caux jienv ga'sic wuov deix nyei wuov mbuo mienh naaic, cuotv seix daaih naaic mbuo zuqc yiem baengh orn nyei, yiem njien-youh nyei, yiem a'hneiv nyei. Mbuo haaix hnoi ziangh hnoi daic yaac mv hiuv duqv liuz nor, bangc mbuo ziangh jienv ziangh hoc naaiv mbuo daaih zuqc zeiz nyei yiem yaauc yiem longx nyei, yiem njien-youh nyei, a'hneiv nyei liuz duqv. Dieh diuc jauv la'nyauv zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh naaic, mbuo zuqc mv dungx jangx taux guangc nqoi, mv dungx hnamv taux. Hnangv nor liuz se daaih mbuo cingx daaih duqv yiem yaauc, yiem baengh orn. Mv douc dorngx naaiv janx nyei biauv gengh se nzueic gau. Ninh mbuo maaih biauv longx dingc loh, maaih ndau yaac jangv, baac ninh yiem hnangv nor yaauc dingc aqv. Mueic jieqv nyei lorqc. Yie yaac daaih mueic jieqv nyei lorqc, mv baac wuov deix nyei mbuo jomc daaih liuz mbuo yiem duqv naaiv haaix se daaih naaiv haaix liuz duqv, mv dungx mauv camv. Ga'sic wuov mbuo mienh naaic hnyouv hlo daaih, yietv mauv camv daaih liuz nor, wuov deix nyei zoux bun mbuo wuov hnyouv mv kuh yiem liuz, zoux bun mbuo baan hnyouv liuz, zoux bun mbuo waaic mbuo nyei wuov ga'qiex nor hnangv, zoux mbuo ga'qiex waaic hnangv. Mbuo yaac mv dungx mingh hnangv naaic zoux. Mbuo yaac ziangh daaih jomc daaih liuz nor, mbuo zuqc yiem jomc nyei jauv-louc hnangv, mv haih hnangv janx nor yiem benx. Mbuo duqv naaiv haaix, yiem naaiv haaix, nyanc naaiv haaix hnangv duqv, mv dungx mauv camv. Mv buonc janx ninh yaac suiv biauv, ninh mbuo zorqv ga'naaiv bienh hietv jienv ninh cie liuz ninh suiv biauv. Maaih deix yaac buatc ninh mbenc jienv mingh wuov deix nyei saau lomc ndiev camping lo haaix. Maaih yie naaiv yaac wuov deix nyei wuov norm วันเสาร์ วันอาทิตย์ mv zuqc zoux gong, se daaih yaauc nyei lorqc, mv zuqc zoux gong liuz yiem biauv nziaauc, se daaih jorm dingc aqv loh. Wuov hnangv naaiv faaux taux 88, faaux taux 90 mingh oc. Duqv hnoi zanc naaiv, deix nyei wuov daaih jorm haic liuz nor, yie yaac haiz mv oix mingh haaix ndau. Zoux gong nzuonx daaih liuz yiem biauv nziaauc hnangv, yiem biauv kuh yiem maaih jienv air laangh nyei. Se gorngv cuotv gaengh ka'ndau nor, mingh dangh baav da'laatc hnangv nor hnangv, jiex liuz naaic daaih oix zuqc yiem gu'nyuoz biauv hnangv. Cuotv gaengh ka'ndau nziaauc yaac mv duqv, nziouv hitv naaic ninh jorm cuotv mingh, nziaauc jorm daaih hnangv. Laengz caux deix nyei wuov mbuo koi wuov window yaac mv duqv. Yie koi window nor maaih nziaauc jorm bieqc daaih nor, zoux mbuo biauv gu'nyuoz jorm haic. Liuz naaiv window naaic zuqc guon jienv, bungx jienv air liuz laangh deix. Se gorngv za'gengh haiz yuoqv cung wuov deix nyei wuov diev duqv nor, se daaih zuqc nzaaux sin, nzaaux wuom-namx, nzaaux wuom-laangh. Mv zeiz naaiv wuov deix nyei wuov njiec wuov ndiev ndoqv, yiem naaiv mingh ndiev ndoqv yaac mv go, mingh biaa juqv maaih jauv hnangv. Geh รถถีบ mingh yaac duqv, gapv cie mingh yaac duqv. Taux wuov mingh njiec naaic wuov deix nyei wuov domh ndoqv naaic, Lake Michigan naaic, yiem naaic ziouh wuom, se daaih maaih janx ziouc wuom buangv nzengc lorqc. Wuov ndiev ndoqv naaic daaih janx buangv nzengc lorqc. Mingh naaic daaih zuqc zimv jienv deix janx hnangv. Ih zanc naaiv maaih baengc COVID daaih naaic mbuo zuqc mv duqv mingh nitv ninh mbuo, zuqc simv jienv ninh mbuo yiem gox yiem pien nyei hnangv nor. Se daaih duqv nyei lorqc hnangv naaic zoux naaic. Mv baac ih hnyangx naaiv yie mv nangc mingh camv, benx zuqc wuov deix nyei maaih baengc COVID daaih, laengz caux za'gengh baac jorm cuotv mingh liuz yaac haiz mv nangc oix mingh. Liuz aqv, mingh naaic dongh wuov laangh deix dien, dongh 70, 75 doqc dorngx da'faanh faaux taux 90 naaic nor yie mv mingh loh. Baac jorm cuotv mingh wuov deix nyei wuov janx camv cuotv mingh yaac haiz mv eix duqv zuqc, benx zuqc wuov deix nyei wuov yie hnyangx-jeiv gox aqv. Liuz nor mv oix zuqc mingh nitv janx camv, yiem pien deix, yiem lengc deix, yiem sekv deix hnangv nor liuz gauh baengh orn, haiz hnyouv gauh kuh yiem deix. Simv duqv janx camv yaac se daaih weih longx aqv. Caux mingh da'laatc naaic yaac daaih mv oix maaih janx camv. Da'faanh maaih janx camv naaiv yie youx daic mbengx jienv doic lorz haaix naaic yie mv oix. Oix zuqc mingh lungh ndorm nziouv nyei, mv gaengh maaih janx camv wuov mingh. Mv zeiz nor mingh dongh wuov hmuangx lamh guon norm ziangh hoc wuov, mv nangc maaih janx camv wuov mingh norm ziangh hoc liuz se daaih gauh yaauc deix lorqc. Mv nangc zuqc zuov janx camv, mv zuqc mbengx doic simv doic lorz haaix. Norm dorngx naaiv mangc daaih hnangv janx mv maaih janx yiem norm biauv nor, mv baac se naaiv jienv maaic deix, mv buatc faix mv baac se daaih. Naaiv yaac nqamc jienv lutv ziepc daaih nziaauc gauh yaac lamh deix. Da'nqaang taux biauv naaiv, da'nyeic nyei nziaauc jienv mingh laengz nzuonx jienv daaih. Ih zanc bungx wuom fuqv mbieih lorz haaix. Nyei biauv yie dangc ziangx daaih nyei wuov fuqv mbieih naaic, lungh muonz zanc 12 โมง naaic cuotv daaih fuqv mbieih 2 โมง. Fuqv wuov deix nyei wuov ndaangc, fuqv ga'hlen laengz caux fuqv nqa'haav. Fuqv 2 โมง sai ziangx. Daaih muonz-muonz nyei hnangv naaic fuqv. Yaac อาทิตย์ naaic fuqv siec hnoi. Hnangv nor jienv liuz naaic mbieih se daaih maeng, mbieih se daaih mv daic. Naaiv jorm daaih liuz naaic, se gorngv mbuo mv zeiz hnoi-hnoi hnangv naaic fuqv nor, mbieih naaic haih daic nyei. O, yie se ndamc jienv lutv ziepc mingh jauv mingh nziaauc go nyei. Daaih taux duqv buo biei maaih deix dorngx bei. Liuz ih zanc naaiv nzuonx taux naaiv gaengh ndaangc aqv. Nyei biauv ndau wuov. Liuz nor se daaih longx hnyouv dingc aqv. Wuov deix nyei wuov zorqv ziangh hoc daaih naaiv geh lutv ziepc yiem naaiv gaengh hlen nziaauc lorz haaix, zoux bun mbuo jaiv nzauh lorz haaix yaac maaih nyei. Se daaih zoux bun mbuo a'hneiv hnangv lorqc, duqv buatc laangh horngc hnangv nor naaiv. Yie buatc m'sieqv dorn caux nyei sieqv ninh mbuo mingh da'laatc nzuonx, ninh mbuo bungx jienv douz-liouc liouc bieqc ninh nyei gaengh ndaangc aqv. Liuz nor yie zuqc wuov deix nyei nzuonx mingh buangh ninh mbuo. Liuz nor yaac se daaih laengz zingh camv meih mbuo guangc jienv ziangh hoc tengx yie naaiv nziaauc oc. Dieh hnoi gaax hingv mbuo maaih ziangh hoc aengx daaih ganh buangh jiex. Bye bye, yietc zungv yiem longx oc, hnangv nor hnangv. Jauv. Mbuo mingh Walmart maaiz hnyouv. Bike chain and glove for Trinity bike. Bike chain? Yeah. We have it. Why you gotta go buy the bike lock? We have a bike lock. I know. Bike chain.